Цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Горӕтгӕрон районы цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Абоны бонмӕ прививкӕ скодтой 3500 адӕймагӕй фылдӕр. Районы кусы вакцинӕйы аст пункты, вакцинацийы аст пункты. Йӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ медицинон кусджытӕ цӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй кусы мобилон къорд. Гам ковид хосӕй вакцинаци фӕцӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй. Се хсӕн ӕнӕмӕнг ӕртӕ къуырийы. Эпивак корона вакцинӕйӕ дӕр районы пайда кӕнынц. Уӕззау кӕнӕ зӕрдӕхсаинаг фӕстиуджытӕ иумӕ дӕр нӕ разынд. Уый хыгъд тӕссаг низы ныхмӕ тох кӕнын фенцондӕр вӕййы. Ныридӕгӕн вакцинаци ӕнтыстджынӕй цӕуы, адӕмимӕ кусӕм, ӕмбарын сын кӕнӕм, вакцинӕ райсын ахсджиаг кӕй у, уый. Прививкӕйы руаджы низ ӕнцондӕрӕй басӕтты, уыимӕ ма ӕвзӕр фӕстиуджытӕм дӕр нӕ расайы. Адӕм медицинон кусджыты амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Уынӕм ӕй ныридӕгӕн вакцинаци чи ацӕуы, уыдоны нымӕц кӕй рӕзы, уый дӕр.